뭔가 씨앗을 뿌리면서 Porque outra festa vai começar, mais humano, mais simples, do coração, do pensamento. Je n'ai jamais eu de bijoux, ni bagues, ni chaînes de poignet. Ce sont choses mal vues chez nous. Et on m'a mis la chaîne au pied. On dit que ce n'est pas viril. Les bijoux sont faits pour les filles. 볕을 쪼이고 있다. 굵은 줄을 가는 줄을 하나도 놓치지 않고 꼼꼼하게 빛을 재워놓고 Uno dei meglio, l'elenco studiando degli inceneriti, sgomento che i suoi libri erano stati dimenticati, corsi al suo scritto. Criação de um partido revolucionário de combate que dirige as mais amplas massas. Лифт души расстегнули, тело жгут руки, кричи, не кричи, я не хотела, резок жгут муки, ветер колючий трубе вырывает. وتشوه سرت ورباه في الأسى شوق تبسم والربيع يرد عنك لا رويدك الصباح ضوء والفضاء صحو والرياح عصف واليهود تصفو والظلام هول الرحل الأفق ففي اللهيب الرماد. Revolución social, planeta Tierra, tembló el buque. For centuries we have emigrated from our countries with shame and hatred, anger, hunger, facing the overlooking gazing of your society, facing continuous wars on our soil, facing occupation and looting. We have wandered for days, months and years, crossing deserts, frontiers, seas, crossing lies in between racist comments, fascists, communists, in between the difference and ignorance, ripped pants, empty bag, sweaty bark, out of time, no documentation or money. We have reached your cities to clean your floors, your toilets, pipelines. We have built your houses, your schools, your roads and your buildings. Given the fact of hunger, the smell of death, the gunpowder, given the fact you came to our fields with your struggling machines, your refineries, your soldiers, your music, your disgusting food, your fashion, we have come to you not because we want to, not because we are out of things to do, not because we lack the imagination to experience life. If we are here, it's because we have to nourish our kids, because we want to work, because we want to live and dream. Remember your taxes pay for bombs, men, airplanes, tanks, bullets that every day fall on our heads, on our land, on our mothers and brothers. This is the point where I ask myself, who is the illegal? Do not call us illegal.
À ce moment, sur la pointe des pieds dans mon sommeil, je me dirige vers la chambre où je suis étendue, et j'y mets le feu. Pour que rien ne subsiste de ce consentement qu'on m'a arraché, les meubles font alors place à des animaux de même taille qui me regardent fraternellement. Le lion, dans les crinières desquelles achèvent de se consumer les chaises, squale dont le ventre blanc s'incorpore le dernier frisson des draps, à l'heure de l'amour et des paupières bleues, je me vois brûler à mon tour, je vois cette cachette solennelle de rien qui fut mon corps, fouillée par les becs patients des ibis du feu. Lorsque tout est fini, j'entre invisible dans l'arche, sans prendre garde aux passants de la vie qui font sonner très loin leurs pas traînants. Je vois les arêtes du soleil à travers l'aubépine de la pluie. J'entends se déchirer le linge humain comme une grande feuille, sous l'ongle de l'absence et de la présence qui sont de connivence. Tous les métiers se fanent, il ne reste d'eux qu'une dentelle parfumée, une coquille de dentelle qui a la forme parfaite d'un sein. Je ne touche plus que le cœur des choses, je tiens le fil. O ditador prestou-se-nos serviço, e como ele não está ali conosco, emigramos com os lábios de visita, desta terra desdentiosa, sob a ponte de betão e medo, e com um nome tão autoritário os nossos lábios eram 2 países, onde nós, os 2, éramos livres. Eu roubo a liberdade, e basta um só momento de roubada para eu ser feliz, sem censura a minha língua pecadora. Mas no mundo onde mandam os fascistas, onde os direitos de todos são pequenos, ficam umas pestanas compridas, e debaixo da ponte um mundo diferente. Mas o vestido, gabardina fina, mostrando-me o anel no dedo. Uma portuguesinha diz: "Por que choras?" Eu não choro, já chorei tudo. Dá-me os teus lábios, aperta-me e não me penses. Eu e tu, minha querida, somos fracos, debaixo desta ponte, como de um senho duro, 2 lágrimas que o mundo não vê. Para os campesinos de minha pátria, quero a voz de Lenin. Para os proletários de minha pátria, quero a luz de Lenin. Para os perseguidos de minha pátria, quero a paz de Lenin. Para a juventude de minha pátria, quero a esperança de Lenin. Para os carcereiros de minha pátria. 다 읽어두었다가 슬픔이 터지는 순간 정확하게 흘러내리는 것일까? 저 많은 꽃들은 어디에 숨어 있다가 봄과 나뭇가지에 마련된 자리에 찾아와 한꺼번에 터지는 것일까? 여러 번 잘리는 동안 세 일짜리 알아보다 셀 수 없이 떨어지는 동안 이력서와 면접과 눈치로 나이를 먹는 동안 얼굴은 근육으로 근력으로 단단해졌으니 일자리의 괴로움을 너무 많이 쓰지는 말게. 지옥이야말로 절대로 잘리지 않는 안전한 자리라니. 나자마자 개로 굳어져 버린 개, 자신이 개임을 결코 의심한 적 없는 것 같은 눈을 가진 개 안에서 나오지 못하는 개와 내 안에서 나올 수 없는 내가 도대체 무엇을 알아보았다는 것인지 꼬리치거나 웃으며 막무가내로 쳐다보고만 있었다. Fra i vinti la povera gente faceva la fame, fra i vincitori faceva la fame la povera gente ugualmente. Lode del dubbio, sia lode al dubbio. Vi consiglio, salutate serenamente e con rispetto chi come moneta infida pesa la vostra parola. Vorrei che foste accorti, che non desse con troppa fiducia la vostra parola. Leggete la storia e guardate, in fuga furiosa invincibili eserciti. In ogni luogo fortezze indistruttibili rovinano e anche se innumerabile è l'armata salpando. Le navi che tornano le si poté contare. Fu così un giorno un uomo sulla inaccessibile vetta e giunse una nave alla fine dell'infinito mare. O bello lo scuoter del capo, su verità incontestabili.
o il coraggio medico che cura l'ammalato senza speranza. Ma ad ogni dubbio il più bello è quando coloro che sono senza fede, senza forza, levano il capo e alla forza dei loro oppressori non credono più. Oh, quanta fatica ci volle per conquistare il principio, quante vittime costò, com'era difficile accorgersi che fosse così e non diverso. Con un respiro di sollievo un giorno, un uomo nel libro del sapere lo scrisse: forse a lungo là dentro starà e più generazioni ne vivranno, e in quello vedranno un'eterna sapienza, e spezzeranno i sapienti chi non lo conosce. Я сразу смазал карту будня, сплеснувши краску из стакана. Я показал на блюде студня косые скулы океана. На чешуе жестяной рыбы я прочел зовы новых губ. А вы ноктюрн сыграть могли бы на флейте водосточных труб. Я сошью себе черные штаны из бархата голоса моего, желтую кофту из 3 аршин заката. По Невскому миру, по лошадочным полосам его профланирую шагом Дон Жуана и Фата. Пусть земля кричит в покое, обобившись, ты зеленые весны идешь насиловать. Я брошу солнцу нагло оскорбившись, на глади асфальта мне хорошо грассировать. Любовница в этой праздничной чистке, я дарю вам стихи, веселые, как бибабо, и острые, и нежные, как зубочистки. Женщины, любящие мое мясо, и эта девушка, смотрящая на меня, как на брата. Закидайте улыбкой меня, поэта, я цветами нашью их мне, это на... يريدونني أن أموت لكي يمدحوني وهم أوصدوا باب بيت كدوني وهم طردوني من الحقل هم سمموا عنبي يا أبي وهم حطموا لعبي يا أبي حين مر النسيم ولاعب شعري غاروا وصاروا علي وصاروا عليك فماذا صنعت لهم يا أبي الفراشات حطت على كتفي ومالت على السنابل والطير حطت على راحتي فماذا فعلت أنا يا أبي ولماذا أنا أنت سميتني يوسف وهم أوقعوني في الجب واتهموا الذئب والذئب أرحم من أخوتي أبتي في مقمر الليل عبر التلة والطريق رصاص على الجدران يستق ويقرع الأبواب والنوافذ يطلب الأمعاء والقلوب رصاص من خلف الحجارة عبر الفجاج من وراء أكياس الرمال رصاص ينثر في الحجرات ريحانا من الدم ويلصق زخرفة الدماء على الجدار رصاص وجلا غنيت يقذفان بالأجساد إلى الضباع القمح زرعناه لا لنحصد ولا العناقيد سقيناها لا لنشرب 눈을 감고 간다. 태양을 사모하는 아이들아, 별을 사랑하는 아이들아, 밤이 어두웠는데 눈을 감고 가거라. 가진 바 씨앗을 뿌리면서 가거라. 발뿌리에 돌이 채이거든 감았던 눈을 왔짝 떠라. 또 다른 고향, 어둠을 짓는 개는 나를 쫓는 것일 게다. 가자 가자 쫓기우는 사람처럼 가자. 백골 몰래 아름다운 또 다른 고향에 가자. 나무 김기택 대패로 깎아낸 자리마다 무늬가 보인다. 희고 밝은 목질 사이를 지나가는 어둡고 딱딱한 나이테들. 이 단단한 흔적들은 필시 겨울이 지나갔던 자리이니라. 꽃과 잎으로 자유로이 드나들며 숨쉬는 모든 틈과 통로가 일제히 딱딱하게 오므리고 한겨울 추위를 막아내던 자리이리라. 두꺼운 껍질도 끝내 견디지 못하고 거칠게 갈라졌던 자리이리라. 뿌리가 빨아들인 맑은 자양들은 물관 속에서 호흡과 움직임이 멈추고 나무 밖에 거대한 힘에 귀 기울이리라. 추위에 나폭한 힘은 기어코 껍질을 뚫고 들어가 수액 깊이 맺게 스며들리라. 수액을 찾아 들어왔던 햇빛과 공기들은 그 자리에서 겨우내 잃었다가 독한 향기와 푸르고 진한 빛으로 익어갔으리라. 해마다 얼마나 많은 잎과 꽃들이 이 무늬를 거쳐 봄에 이르렀을까. 문틈인지도 직각의 모서리인지도 모르고 지느러미처럼 빠르고 날렵한 무늬들은 가고를 위를 흘러다니고 있다. Aspiramos, mas com nossa ação, não com nossos narizes, a criação de um partido revolucionário de combate,
que dirige as mais amplas massas do povo, como vanguarda da classe operária, real ou em potência. As palavras real ou em potência se referem aqui à classe operária, não à vanguarda. A uma estratégia tatificada, a uma tática filha de uma estratégica. Aspiramos a esvaziar as armas da crítica e a carregá-las outra vez para disparar de novo. A exercer a crítica das armas. Depois de conseguir construir, engrajar, manejar até a perfeição e saber quando e contra quem usar essas armas. Aspiramos das 3 passos adiante para cada passo atrás. Aspiramos nos curar de nossas doenças infantis, mas sem envelhecer. Aspiramos à saúde juvenil perene. A compreender o que criaram outros e a ser por fim este pouco que sou. Pode ser também manhãs. Não nos negamos a nos autobatizarmos como marxistas, leninistas, marxistas, homichinistas, quimuxiguistas, fidelistas e guevaristas. Apenas pensamos em dar os primeiros passos. Porém, que orgulho interior, que imensa alegria, se amanhã, algum dia, aqueles que não tenham medo das palavras nos qualificarem assim. En la hoguera incendiaria del último crepúsculo, flamearon de indignación los pechos marineros. Un cablegrama no esperado dio la noticia exacta. Revolución social, planeta Tierra. Tembló el buque, brazos de fogoneros altos y fuertes subieron por el espacio arriba. Negras camisas de suciedad fueron rojas antorchas que incendiaron la tarde. Llamaron banderas proletarias al viento. La tripulación, ebria ya de justicia, empezó su combate. Toda la sal del mar sabió en el esfuerzo de venganza. Olas como ciudades se quebraron de gozo contra el buque, avivando la sed implacable de la marinería. Una voz tronó al aire. Ese fusil, arriba, hay que matar a ese cabrón del cocinero. Y nada más, el capitán, péndulo del reloj de la justicia, colgado estaba ya del palo más alto de la tarde.
went down to the ship, set keel to breakers, forth on the godly seas, and we set up mast and sail on that swarp ship, bore ship aboard her, and our bodies also heavy with weeping, and winds from standward bore us onward with billen canvas. Circe's this craft, the trim-coiled goddess. Then sat we ships, wind jamming the tiller. Thus with stretched sail, we went over sea till day's end. Sun to his limber, shadower o'er the ocean. Came we then to the bounds of deepest water, to the Chimean lands and peopled cities, covered with close webbed mist, and pierced ever with glitter of sun rays, nor with the stars stretched, nor looking back from heaven. Swartest night stretched over wretched men there. The ocean flowing backward, came with them to the place aforesaid by Circe. Here did they write pyramids and Euryalus, and drawing sword from my hip, I dug the elf skirt, poured we libations unto each the dead, first meat and then sweet wine, water mixed with white flour. Then prayed I many a prayer to the sickly dead's heads, as said in Ithaca, starry bills of the best, for sacrifice, heaping the pyre with goods, a sheep to Tyserias only, black and a bell sheep. Dark blood flowed in the fosse, souls of the Erebus, cadaverous dead, of brides of youths and the old who had borne much, souls stained with recent tears, girls tender, men many, mauled with bronze lance heads, battle spoiled, bearing yet their army arms. These many crowded about me, with shouting, pallor upon me, cry to my men for more beasts, slaughter the herds, sheep slain of bronze, poured ointment, cried to the gods, to Pluto the strong, and praised Proserpine, and sheathed the narrow sword, I set to keep off the impetuous opponent dead, till I should hear Tiresias. But first Elpenor came, our friend Elpenor, unburied, cast on the white earth, limbs that we left in the house of Circe, and wept, and wrapped in sepulchre, since toils urge other. Pitiful spirit, and I cried in hurried speech, Elpenor, how art thou come to this dark coast? Camest thou afoot, outstripping seamen? And he in heavy speech, all fate and abandoned wine, I slept in Circe's ingle, going down the long ladder underguard. I fell against the buttress, shattered the nerve, the soul sought Avernus. But thou, O king, I bid remember me, and wept, and buried, hid up mine arms, beaten by seaboard and inscribed, a man of no fortune, and with a name to come, and set my hour up, that I sing mid fellows. And Anticle came, whom I beat off, and then Tiresias, Theban, holding his golden wand, knew me and spoke first. A second time, why, man of ill star, facing the sunless dead and the joyless region, stained from the fuss, leave my bloody vapor, for sooth's say. And I stepped back, and he strong with the blood, said then, Odysseus, shalt return through a spiteful Neptune over dark seas, lose all companions. And then Anticle came, like white Divius, that is Androgeus Divius, in Officina Bocelli, 1538, out of Homer, and he sailed by sirens and thence outward and away and to Circe's, Veneranda, in the Cretan's breast, with the golden crown, Aphrodite, singing momentos ortica est, near the breast banks, thou with dark eyelids, bearing the golden bow of Aphrodite, so that, wife power, you are a slave in your own country, wife man. Each year you get to keep less of the fruits of your labor. Each year it gets more difficult to bear the burden of the aliens. Each year the cheap labor of aliens leave your future well secure. Each year you retreat a few steps more into the world of slavery.
Comrades, the voices of the dead battalions, of those who felt that Britain might be great, join in our song, for they still march in spirit with us, and urge us on to gain the fascist state. We are of their blood, and a spirit of their spirit, sprung from that soil for whose bare sake they bleed, against vested powers, red front, and mass ranks of reaction. We lead the fight for freedom and for bread. The streets are still, the final struggles ended. Flushes with the fight, we proudly hail the dawn. See over all the streets the fascist banner waving, triumphs the standards of our race reborn. O fortune, how thy restless wavering state, how fraught with cares my trembling wit, witness this present prison whither fate hath borne me, and the joys I quit. Thou causest the guilty to be loosed from bands, wherewith our innocence enclosed, causing the guiltless to be straight reserved, and freeing those that death hath well deserved, but by her envy can be nothing worth. So God send to my foes all they have thought. Go, my songs, to the lonely and the unsatisfied. Go also to the nerve-racked. Go to the enslaved by convention. Bear to them my contempt for their oppressors. Go as a great wave of cool water. Bear my contempt of oppressors. Speak against unconscious oppression. Speak against the tyranny of the unimaginative. Speak against bonds. Go to the burgess who is dying of her enemies. Go to the woman in suburbs. Go to the hideously witted. Go to them whose failure is concealed. Go to the unlegitimated. Go to the bad wife. Go to the woman entailed. Go to those who have delicate lust. Go to those whose delicate desires are thwarted. Go like a blight upon the dullness of the world. Go with your edge against this, spreading the subtle cords. Bring confidence upon the algae and the tentacles of the soul. Go in a friendly manner. Go with an open speech. Be eager to find new evils and new good. Be against all form of oppression. Go to those who are thinking with middle age. To those who have lost their interests. Go to the adolescents who are as mother in family, or how hideous it is to see 3 generations in one house go together. It is like an old tree with shoots, and with some branches rooted and falling. Go out and defy opinion. Go against this vegetable bondage of the blood. Be against all sorts of muerte.